Etu Akashvani Kohima, phujor laga khobor puri ase Ranjana Gurung. Naga Students Federation, NSF e Naga Students Union Delhi logote mili kena jua kali A People's Rally, Call for Peace laga theme niche te rally rakhi thakise. Organizing Committee NSF laga convener K Ilo Indang para ekta press release ulate koise, rally tu federating units Delhi te boha Nagas khan, leaders, church pastors, elders, well wishers aro mainland India laga jonota laga modot para he rakhi thakise, jun khan Naga movement ke support kuri ahi ase. NSF President Kewahun Tep para bi tar laga presidential address te koise, rally laga asol purpose tu sob jon ke bi milmilap hoi kena shanti para he bohibole pratna kuri ase. Tepe ako India sorkar ke bi tar laga political commitment tu pura kuribole jonaise. Tare koise, Indo-Naga digdari tu ekta he hua nimite solution bi ekta he hobole lage. Purpose kuria political settlement te sob jon ke bi lua, inclusive, honorable aro sob ke bi monjuri thaka, june Naga jonota laga identity ke bujibo, itu te he joldi ahibole jonai thakise. Naga Mothers Association para bi India sorkar ke message diate shanti kotha ke honor kuribole jonai thakise aro Nagas laga homeland te lamba din tok ja sob jon ke bi monjuri thaka inclusive solution tu anibole kotha koise. Naga Mothers Association e ako Naga flag ke recognition dibole jonaise, jun flag niche te hazar hazar e nije laga jibon tu di thakise. Eneka kam kura constitution banabole koise, jun para Nagas laga socio-cultural traditions aru practices, Naga laws, mati aru resources ke rokya kuri thakibo. Naga Hoho laga General Secretary K Ilo Indang para bi India laga Prime Minister ke Naga issue laga mamla te tar laga kotha para piche te najabole koi thakise. Naga Hoho e ako India laga sobe communities aru nationalities khan ke bi etu purana poila para choli aha Indo-Naga political issue ke samna kuribole modot dibole onurodh kurise. Forum for Naga Reconciliation laga representatives khan, All Naga Students Association Manipur, Pakistan India People's Forum for Peace and Democracy aru Naga People's Movement for Human Rights laga representatives khan bi rally te jug loise. Vice President M Venkaiah Naidu he sorkar, media, scientific fraternity aru jonota khan ke agriculture ke barhabole jur dibole koi thakise. Tare agriculture te sambandh thaka allied activities aru technology ke milai kina agriculture te faida hua tu cholabole, barhabole koi thakise. Jua kali Hyderabad te book ekta release kura te kotha koa te Vice President e technological bhag te unnoti kuria aro alag alag institutions para research kuria laga bhal notija ke bi farmers khan ke tar khan laga nije bhasha, mother tongue te bi dibole janai thakise. Vice President e ako farmers june agriculture logote allied activities jeneka animal husbandry bi loi ase, tar khan ke bi organic farming loile he mol aro biofertilizers pate besi modot hobo buli janai thakise. Vice President e ako etu book para ako farming aro etu bhag te kamyab hua laga khisa khan tu traditional practices te modot dibo ase buli janai thakise. Union Minister Dr. Jitendra Singh he koise, desh te biotech startups laga ginti tu jua 8 sal para 50 para 5000 te barise, aro etu kam tu Prime Minister Narendra Modi para he 2014 sal te aha para he modot dia nimite ase buli janai thakise. Tare koise, India tu biotech sector te ahia 4 sal te 70 billion US dollars para 150 billion US dollars te baribole bhabana rakhi ase, aro etu kam tu maiki jati laga jug hoile he hobo ase buli janai thakise. Tare koise, 8 sal majote sorkar te female entrepreneurship para agbaria biotech companies e bishi bari ase buli janai thakise. Dr. Singh e agu koise, ahia 2025 sal tok desh te startups tu 10,000 par tu par kuribole bhabana rakhi ase. Khelo India Games 2021 te Haryana he 36 gold, 33 silver aru 38 bronze medals loi kena medals ginti te sobse ucha jaga te ase. Haryana he etia tok 107 medals tu pai kena ase. Maharashtra he 92 medals pai kena second jaga te ase, jote 35 gold, 31 silver aru 26 bronze medals ase. Karnataka he 17 gold, 12 silver aru 16 bronze medals pai kena third jaga te ase. Manipur bi 16 gold, 3 silver aru 4 bronze medals loi kena fourth jaga te ase. Kerala bi 13 gold, 14 silver aru 11 bronze loi kena fifth jaga te ase. Tamil Nadu he 11 gold, 12 silver aru 16 bronze medals tu loi kena seventh jaga te namise. Tar pichete Delhi he 9 gold, 11 silver aru 34 bronze medals loi kena jaga te pai ase. Aru khobor imanote ses.